La statue de Christophe Colomb près du port de Barcelone en contrebas des célèbres Ramblas, étape d'une visite touristique plutôt non conventionnelle. Une visite organisée par des chercheurs catalans favorables à l'indépendance. Leur théorie, le navigateur qui a découvert l'Amérique à la fin du XVe siècle était originaire de la capitale catalane. Il est d'une famille barcelonaise de commerçants, où l'on trouve aussi des navigateurs, des amiraux, des présidents du gouvernement catalan, des évêques, des banquiers, des fondateurs d'hôpitaux. Une famille très importante. Ainsi, les journaux de bord des expéditions de Colomb seraient truffés d'expressions catalanes, de même que le roman Don Quichotte. Miguel de Cervantes, référence de la littérature espagnole, serait lui aussi né en Catalogne et non pas en Castille près de Madrid. Il aurait vécu dans 7 maisons des quartiers riches de Barcelone. Son œuvre aurait été traduite et récupérée au profit de la cour royale. Tout devait être espagnol, rien ne se perdait. Mais comme il fallait mettre en avant la Castille, tout ce qui se passait ici était castillanisé. Colomb et Cervantes catalans, une thèse balayée par bon nombre d'universitaires. Pour eux, à l'époque, les langues méditerranéennes se mélangeaient beaucoup. Ces théories n'ont absolument aucune base scientifique. Ils profitent de la mauvaise information dont nous disposons sur Cervantes. Nous savons peu de choses de sa biographie et le manuscrit de Don Quichotte a été perdu. Convaincus d'avoir raison, les chercheurs indépendantistes guident les touristes à travers la vieille ville. Espagne contre Catalogne, Madrid contre Barcelone, nouvelle illustration d'un phénomène vieux comme le monde, les différences d'interprétation de l'histoire en fonction des intérêts et des circonstances.